Hello everyone, apni khan sab ke aro notun video te welcome back kuri ase. Aro moi bishi din etu video update kuribole para nai. Hoilebi aji tu etu apni khan thumbnail aro caption te dikhi na nishina etu dhan harvest kuribole ahina ase. So apni khan kiman jon moi ke morom kurina subscribe kurina ase, apni khan sab ke bishi thanks janai di ase. Aro dhan tu kina katibo aro kina kam kuri ase, khata para apni khan ke bi dikhai dibole try kuribo. Etu hoba ketia dhan time bhal pabo, moi la video skip nakurina last tak sai dibi koina apni khan ke request kuri ase. Etu khan katibole ase de, sab paki na ase. Etu flag bi ekta ase de, flag na, white flag ekta ase. Etu na, jira de khita bole na. Utu niche te bi ekta rakhi na ase, flag na. Aro neighbors khan bi sab paki na ase, etu dhan khan tu. Aro kunba khan tu harvest kurise, aro moikhan bi etu kheti ghor osor te na harvest kurina ase. So, etu ama khan etia ahi ase, tai khan bi na moikhan ke modot kuribole, aro baba, aro etu. Post, post. Kam shuru hoise de. Bhai bi. Eman time tu. Aji tu time tu bishi gorom ase. Hoile bi upai nai. Eman lifestyle tu enika ase de. Ena ase de, dhan kata tu. Kokai olop busy ase, kam kuri ase, etu karne moi para khichi di ase video. Ena ase de. Ena harvest kore de. Bosti manu khan tu ena dukh pai kena khabole pai de, guys. Aji karne iman tari kam kuri thakibo. Aro aji tu manu khan bi bishi ahina tai khan para bi etu para tak help kurise, hoile bi adhai kati na ase, khatam kuribole para nai. Aro apni khan kiman jon para video last tak sai dise, bishi khushi pai ase. Aro aha din te bi moi ke narukhi na support kuri thakibi, aro subscribe bi napahoribi. Aro aji la video tu yate para end kuri thakibo.